Šun akana. Naj to aver buči. Ačha be i kamera. Okej. Kratko analiza em te hasav. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, kretenđe. Počitujme me phralalen, me phejalen. E džučele, šaj te marel em te maltretirisarel le kobor šaj hem kobor mange. Sa dok čutil hem trpil, šaj ćere so manđe. O momenti kana o džučol ka počmisarol te sikavol danda, te dandarol da, e tegani ka len e džukle šukarimasa, lačhimasa, ka počmisaren te galisaren le, ka počmisaren te den le te hal, sose, e? Lija te sikavol danda, lija te sikavol sila. E isto si hem e manušencar. Isto, ama isto, isto, isto si i situacija sar e manušencar. Dok čutisare, trpisare, sare ka gnjavin tu, sare ka maltretirin tu, ćeren tut mutavo, unazadimo, kova si lengo mislenje. Ama, o momenti kana ka vazde čo šoro, ire lenge lafi, vaćare lenge čiro mislenje, kontririsare len, ni soglasisare tu lencar. E tegani ka počmin, džane, te dikhen tu avere jakhencar. Ma be, pa te ma olea, našti lea. Ma, ka čhivi amen ko problemi olea. Ma, ma, ma. Ja. O momenti kana si katan kontriranje, tegani von ka svatisaren ani sekunda. Ani sekunda gova ka zapazisaren. Ama, ama, dali nakhadan kaj muke, kaj galjave, kaj problemora, golese čutisardan, alo tu sila te trpisare, nego hajde muk, hatare akalesa, hatare okolesa. Alo hatari be, satari be baba, satari. Sar god te ćerela amara phrala kamerman, kana ka ave ane popurane berša, kana naj te dikhe sar urave tu, ko uravol tu, sar ličisare, naj talo tuke hič važno kozom lajkora si tu, kobor subskrajbera si tu, so vaćarde tutar, so prenesisarde tutar. E, tegani ka počmisare te živisare ko životo. Mirno, stabilno, bizo štresora, bizo khanči. Tegani ka počmisare te živisare ko životo normalno. Sose, kozom dija tu Allahi ane gola čire berša, purane berša. Sikadan da, dokažisardan da. Katar dži kate, kraj, nema poviše. Golese phrala. Phen elhamdulillah, so san Allahe, phen elhamdulillah Allahese, so san sasto, so san zdravo, pravo, so džal ko vas, mrdil ko punro, čhelil ki gođi, vađićeril bući, fikiri, hem so si tu rahatluko. A gova si hem bitno. Manda, esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, a tu papa Araco, ačhavi ko telefoni hem hasav katar.